Geçirdiği operasyonlarda burun kıkırdağı düzeltilmiş ama en arkaya gittiğimizde bir kere çocukluktan kalma bir geneziti var. Yutkun bakalım. Yani bu olur şey değil yani hani bu yaşta görüyor musunuz salkım salkım yani biraz. Bu bir kere tamamen genizi tıkıyor. Yani burun kıkırdağında ya da kemiğinde bir sorun olmasa da inanılmaz derecede arka tarafa tıkıyor. Bu bir. Yani nazofarinks bölgesi tıkalıyor. Vesnek verir misin? Boğaz bölgesine bakıyoruz. Evet. Hyoid mesafesi kısa, alt çene biraz geride, morfolojik yapı çok önemli. Açın lütfen ağzınızı. A değil. Ama boğaza baktığında bademcik ve küçük dil yapısını görüyorsunuz. İnanılmaz derecede dar. Yani hastamızın üç solunum yolu tamamen tıkalı. Yani sadece genizi değil, boğazına tıkalı baba. Şimdi bizim bir kere bu fazlalıklardan sizi kurtarmamız lazım ilk hedefimiz. Bunlardan kurtulmadan bu hastalığı tedavi edemeyiz. Çünkü